Radyo DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Maray na Martes na pagkaaldaw, fet sa 5 na ngunyan kan bulan na Oktubre. Oktubre na palan. Ang samuyang pagpaabot giraray ning pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin familia. Sabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niya to kaining kaaldawon mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga may kumpleanyo ngunyan. Tingog kan banwaan, naglalaom na andyan, nadakol na paradangog, kasabayan sa muyang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto. Ano tabi ang pinagpipreparar kan mga taga Rawis diyan sa Legazpi, Buda San Roque, napangudtuhan sa mga taga Victory Village. Kay Manay Selmang Bahoy, Manay Selma, susay mo bagang pinag-query na may atendirang kang transaksyones opisyal sa gobyerno. Okay man tabi iyon, Manay Selmang Bahoy, tabi ha. Ta lehitimo man an sa indong paglakaw sa luwas. Kan mga dapat na asikasuhon. Manay Selma, diyan sa Victory 27. Maray na aga, Buda kay Kapitan Joy Bahoy. Sige tabi, kamo man dyan sa Orosite, kay Buddy, ano ang pinaghanda mo dyan na pangudtuhan? Sa Rizal, kapitbahay niya to, Buda ining karamani sa lugar na Ramani na Tutanyes. Binanwahan East and West, good morning. Albay District, Marhay na aga, dyan kay Sir Nong. Diyan pala sa Saudan, sa Nong's Meat Shop, Maray na aga tabi sa Indo. Buda sa kay Sir Nong ha. May kwampalan, mga rin pasyaran ta itong pwesto ni Sir Nong, diyan sa Terminal 2. Good morning sa gabos na taga-barangay 16. Diyan sa Saudan, sa Albay District, kumusta ka mo? Kay Kasag, si Kasag, Maray naga Kasag, Buda sa familia. Kumusta dyan si Paminta, si Tatamon sa Saudan? Daraga, Maray na aga dyan kay Alcalde Vic Perete. Buda kay Vice Alcalde John G. Hausian. Si Sir Alex na Kumiya, Maray na agaman sa MDRRMO, sa bilog na staff tabi. Sa pamamayon ni Alex na Kumiya. Good morning, Sir Alex. Maray na aga, Sir Ato Lim. Diyan sa Indo sa Petron Top Gas Gasul, ha? Petrones Top Gas, Petron Gasul. May naga sa Indo. Sundo kitang 10:30, mag-iriba-iba katuwang si Pading Jomar, Pading Jim, Pading Al, Luens, Renz, Ands. Sa Manibela si Henry Deboy Mata. Technical control, the man from Poland, Dion Napolis. Apudang ko taod-taod yun, takon may bakanteng slot.
tira. Así, So indiksyon mo, gustami. o nigong bakante, igwang available, tira pa indiksyon ng takadyon. Ano Jo? Maski ano? Oh, sige. Newsroom sa padagos na pag-antabay kan mga istorya, the man with an eagle eye, pag-abot sa mga bareta, La bomba que walang lusot. no tiene pegas. Mga baretang may epekto sa satuyang pagbuhay-buhay individual lasin na bilang syudadano. Me gusta mi News Manager Mardela in the house. extano. Angel Mustasa sa mong anghel sa production center, and siyempre si Richard sa IT. Así, Sa muya pong broadcast nationwide, worldwide, netwide, full digital broadcast. DZGB News Online, maray na aga hali sa Pilipinas. no, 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 sí, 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 no, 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 sí, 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 no, no. Good morning pala dyan sa kay Eric, kababayan ta. Eric, good morning, tabi. Dyan sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Mabuhay ka mo dyan, mga paraan tabay ta. Dyan sa ACES. Matindian mga laptops dyan, mga printers, computers, Maray na aga tabi sa Indo. Kay Sir Eric na Rubio. Yan. Pasiring ako dyan taon-taon tayo sa imo tabi, Sir Eric. Magkuro kumusta lamang mga kababayan sa Karamuran, Catanduanes. Good morning tabi sa Indo dyan sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. And syempre, dyan palan sa Philippine Coast Guard. Good morning tabi sa Indo sa Philippine Coast Guard dyan sa Tabaco. Mga paraan tabay tapalan niyan. Kan Sabado baga paano diyon nagtawid dagat ako. Gun mo pagabot ko duman nahiling so ngaaran kan so may daradara akong kariton na may mga laog na junk ta naghanap buhay baya. Kariton so daradara ko. Isa yung kariton. Nya ko sako tabi sir. Ano mga karga? Mga junk nya kon pagbuhay-buhay lamang. Ay, papeles! Uy, ikaw pala lagi si Papa Pio! Congratulations kaya! Broadcaster din kaya. Uy, nadaraday naman ako. Di ko para ribok niya ako. Dahil kita tuod kaan. Ikaw pala... Nanaradaya ko dyan. Mario si mga, oy, good morning dyan sa Indo. Mga taga Coast Guard. Barkada niya to dyan, tabi ha. Maray naga, mabuhay ka mo. Good one. Pinadaras akong retrato si Kagawad Bong sa Messenger. Nini, Munoz, Carl Del Rosario. Kagawad Bong. Muna. Si Carla Munoz, kandidato independente. Siya. Ganmuan. Carl Munoz de los Santos. Talaga naman, Independent, Albay, Legazpi City, 23. Porok 3, Imperial Court Subdivision, Manila. Si Carl. Talaga ron. Pinturahan ng barangay. Hayahay ang buhay. Carl Munoz. Boys and Pains. 2022. Ano baga, yugon mo an. Sangguniang Panlunsod, 2nd District. Gun mo Carl Munoz de los Santos, Independiente, Albay. Ang campaign manager niya, si Bong na Logroño. Matindi ni. Yeah. Good morning, tabi sa mo, Carl Munoz. Pahit na yung mananggan. Sige, tabi ha.
Pero bago kita mag-proceed yun, maalbor mo na kita dito na oras bago ka maghanap buhay. So initial na bungkara sa yung hanap buhay. Narumduman nindo so pigtabangan tabagang 16 years old yun na aki, na diskwedo ta na kuryente ta. Ang background kan familia is talagang pararihutang tios talaga. 7 magturugang sa iyang nanay buda tatay dainin permanenteng trabaho, so nanay nga ni naghihilot-hilot, nagmamasahe. 7 magturugang. Ngunyan, narealisar ka itong 16 anyos na aking lalaki na grabe ang nagtabang sa paghanap buhay, naglaog sa konstruksyon. Sa tabako na destino, may konstruksyon dumaso sa iyang nalaogan na empleyo. Na kuryente dyan ta. Nga, madaling sabi, 16 years yung igwang braso yun. 16 years. Na-enjoy niya. So pagkaaki, gamit ang braso, kompleto fakultad kan lawas. After na pag 16 years na, pinutol na ito yun. Tana kuryente, putol ang duwang braso. 16 years old pinutol sa duwang braso. Tana kuryente nga ni. So, dipisil baga jud adi. Maray kong namundag ka na talagang iyon na ito. Matutuod na so sa imong lawas kan pag paino-ino mo kung paano. Pero imagine, 16 years kang nabuhay, kompleto fakultad kan lawas, na-enjoy mo ang benepisyo na igwa kang kompletong fakultad kan lawas. Pagkatapos puputulon ta na kuryente diyon. Ngunyan, tinabangan tabaga ito na makapaabot kita tulay sa nakang pagtabang na mainformaran sa publiko na may naghahagad ning akudir. Si Kagawad Rodilio Sala kan nakamalig tumarparte, nagkontak sa kay Pading Jimmy, na interview ta si Kagawad Rudy pati sumagurang, and nagtarabang sa publiko tabi June, nakalikom ni mga more or less 10,000 pesos So mga donors niya to tabi kung nagantabay, na i-turn over min na po ito formalmente duman sa nanay. Ta nagpasiring digdi sa DCGB mismo. Okay, may kairibanan. Na turn over na po ito. Salamat din maray. Ngunyan, kan on the way ako pa vira, kan Saturday na mga mag-alas 10 na nin pagkaaga, nagre-ring sa cellphone ko si Chin Antibula, nag-apod. Dahil ko tulos nagsimbag ta, nagtutulak na ko kang karitong ko patukad, magabaton. Pag simbag mo cellphone, may kariton kang tulak. Igabot ko sa harong, niya ko ito chi, uy may nagtabang pa dyan. May nagtabang pa. Ang nagtabang, saro sa mga nagtabang, salamat din marhay kay Madam Ami Duran. So, mother-in-law ni Congressman Rodel Batucabe. Yan. Sinda nag-initial pa. Initial na natipon-tipon ni man ngay papapiyo. O tanagdigdi na kasubagong agata, dapat madigdisin na kaito kunta na kanal daw na itong Sabado. Kundi niya ako nasa katanduan na sa kutsi, paki-informar. Di sige ngaya, Tuesday nagkomunikar kami, ngaya maghilingan. True hindi, nagpasiring digdi si Madam Duran. So mother-in-law ni Congressman Rodel Batucabe baga. Yan. Tapos igwang pigaw-gaw sa sakuya na initial na 3,000 pesos. Tarabang-tabang man sindatin. Pati si Mrs. Elsie Co. So, nanay ni Congressman Saldico. Gun mo yan. Buda si Mrs. Beatrice Serico. Yan. Nagkuhan man sila. Uning nga pa 3,000 man para diyan sa aki. O, kaya sabi ko informaran ta si Kagawad Rudy Naryusala. Tama turnover ta pa ini dumang kung paano pa sistema tabi. Kung anong kunya. Mas maray na nadadangugkan sa tuyang parantabay. No? Salamat kay Madam Ami Duran, Mrs. Elsie Co. So, nanay ni Congressman Saldico. Nagturo-chiripin man silang may 3,000 mabuda si Mrs. Beatrice Serico. Yan. Kaya ipakwanta ini kay Kagawad Rudy Naryusala. Makwanta kung paano na i-connectar ta dumang. Tibad lamang Yeah, pasalamat. Makapasalamat si Kagawad Rudy on air, aning makonta. Pero naapudan ko naman ini kasubago, si Kagawad Rudy, badag kakarigos na mamahaw. Naapudan ko, nagpasalamat naman ini
na-acknowledge niya naman na dadang. Hello Kagawad Hello, Padi. Rudy. Good morning Padi Yes, Tabi. good morning. Opo, we're on air na sa programa. Pinagmaut kong maapod ang katanganing ma-informaran tabo na makapasalamat Tabi. Duman sa tinaram ko sa imong nagtabang pa duman sa aki Tabi. Opo, ito pong nasa BRT na Opo. naputulan kan kamot. Opo. Okay. Oo, nagtabang pa so kuan baga so mother-in-law ni former Congressman Rodel Batucabe kanako Bicol. Opo. Nagbuda si Mrs. El Sico, so nanay man ni Congressman Saldico. Ay, Yan. opo. Buda si Mrs. Beatrice Serico, nagchipin-chipin man sila, kuan man 3,000 pesos Tabi. Kagawad Opo. Rudy. So mas pinagmawot ko na ika mismo maka-informal man on air Tabi, buda makapagpasalamat Tabi on air Tabi Kagawad. Opo. Nakula po giraray piyo ang sa kuyang pasalamat sa ngaran po kan pamilya na natabangan niya to po gilayon, lalo na sinda nasa parte kan sa indang kadifisilan sa buhay sa ngunyan. Dakulaan po ining dagdag na pambakal bulong o pang-asistensya kan sa indang ural daw na pagkabuhay. Dakula man po ang sa kuyang pasalamat kay Mrs. El Sico, kang ina kang sa tuyang congressman na si Elizaldico kan Opo. ako Bicol. Kung sa kuyang marurumduman si Madam Elsico, kapitbahay ko yan sa Barangay Bonot kan Legazpi during those times. Yan. Mga aki pa kita. Opo. Then sa mother-in-law po ni dating Congressman Batucabe, salamat man po na dakulaon sa indong pagtaoning tabang, sa indong tulo po, Diyos maray na aldaw, salamat po na dakulaon sa indong tabang po na itinao duman sa biktima, sa pamilya, kan taga Barangay Libod, digdi po sa Banwaan kan Kamalig. Thank you very much. As in, more power po sa imo Pading Pio, as in sa Radyo DCGB. Opo. Si Madam Ami Duran, so mother-in-law po Kagawad ni Congressman Rodel, and si Okay. Mrs. Beatrice Serico. Yan. Sinda pong tulo. Opo. Dakulaon po ang salamat ko po, Pading Pio po sa indang tulo. Buda kay Madam Elsie ko. Ngunyan, Yeah. paki-facilitate na lang po. Pagkatapos po session meeting di po sa Sanggunian, Oo. apodan ko po so BHW na permi pong kaibanan kay ini, tayo po ang nagga-guide duman sa ina na kung magsain, kung mapasain, para mapaisip po sa liwat na igwa pong nagtabang manggiraray sa indang pamilya sa ngunyan. Sa sarong difisilon na panahon sa indang ngunyan, tabata pandemic, siyempre so ina na nagmumurmasahin, naghihilot, maluya po ang paghanap buhay, may 7 aki, an ama, para umamansa na duman sa Barangay kan Libod kan Banwaan ng Kamalig. Thank you very much and more power po sa DCGB, lalong-lalo na po sa imo, Pading Pio. Opo. Iwawalat ko ni Tabi Pading Rudy, Councilor Tabi, kay Angel na Mustasa. Kindly inform na lang so family na iwalat ko digdi. Kung mapasiring digdi anytime during office hours before, basta day abutan ning alas 5 nin hapon, nganing maklaim nin the formalment ti Tabi. Ano Tabi? Opo, Pade. iyo po. Sasabihan ko po, Sinda. Thank you very much, Pading Pio. Thank you very much and more power sa DCGB. Likewise, keep safe. Salamat Tabi. Mga tugang si Compadreng Rudy Lusala, Kagawad po ka na Kamalig, munisipyo kang Kamalig, na sa tuyang connection duman sa familia. Angel Tabi, iwalat ko po ini sa imuhan na 3,000 pesos. And kung magdigdi, sa imo na lang render kwenta ini ha. O di, sige po, salamat Madam Elsie ko, Madam Beatrice Serico, and Madam Ami Duran sa indong pagtabang paduman sa pangangaipo kan familia. Oras Pilipinas 9:25. An oras hatod sa Indokang. LCC kicks off its anniversary month this October with special anniversary deals from LCC Supermarket on September 30 to October 6. Enjoy fantastic deals and special offers like buy Bounty Fresh Whole Chicken for only 140 pesos per kilo. Save 35 pesos per kilo. Buy Alaska Fortified Powdered Milk Drink 750 grams. Free 2 Lucky Ni Pancit Canton Calamansi 80 grams for only 214.10 pesos. Save
save 24.30 pesos. Buy 3 take 1 pineapple juice Reducol 240 ml for only 96 pesos. Save 32 pesos. Buy 2 Listerine mouthwash Coolmin 500 ml for only 313.50 pesos. Save 116.50 pesos. Buy Downy Falcon Contra Amoy Pawis 690 ml. Free 4 Tide Lode Powder Perfect Clean Antibac 74 grams for only 139 pesos. Save 45 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for the Anniversary deals on September 30 to October 6. Please like and follow our LCC Supermarket official Facebook and Instagram page for more promo updates. There's nothing we won't do for you. We give our best for you. Our promises are tried and true. We give our best for you. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Mas spaghetti tayo. Erial ang pasta ko. Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real. Sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakala ko kimanok sa Nong Smith Shop.
Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong's Meat Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tosino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong's Meat Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sigurado na ang success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tingogan Banwaan.
Rio Fernandez. Igwa sa tuya ni na nag-accommodate ta ini usually nagpapa public service po para sa gadaan kay puhan permahan kan kompletong pangarang kay itong sunod public service kundi accommodate ta ini nag-apod man sa to pipa isitabi ni Madam Flory Gianan Bes na taga San Pedro, Bakakay, Albay na nakikidumamay sinda sa indang pamilya at nagada na po si Tia Concepcion Marino Solano 101 years old kan magadan po ini yan ang sabi ninda pakidumamay na sana po databi tamala mo ining sitwasyon dahil makakauli para magsungko diyan sa pamilya tagada na po si Concepcion Marino Solano 101 years old iyan diyan sa Katagbakan San Andres, Catanduanes iyan at kuan tabi mala mo ining kamugtakan ta sabi ni Madam Flory Gianan Bes kaya sana po so pamilya da dyan sa Katagbakan San Andres Catanduanes pamilya ni Concepcion Marino Solano nakikidumamay po sa Madam Flory Gianan Bes digdi sa Bakakay San Pedro Bakakay pasensya na lang da po dahil makapasiring dyan taan pagbiyahe dipisil rekisitos mo na mapagal apera kan rekisitos pinaka-importante so paglikay sa pandemya bagang initabi na kamugtakan tangon yan kaya pangadyi na sanda tabi para sa kapanghihaulaan kang kalag ni Concepcion Marino Solano kan Katagbakan San Andres Catanduanes 101 years old na mahingalo na po tabi yan sige yan po tabi Madam Flory Gianan Bes nabasa ko na po so sa indong public service condolence sa indong familia sige di petsa 5 ngunyan baya talaga so inaugural flight 7 or 6 Papa Mar 7 7 okay 7 so sa aga so inaugural flight para po sa Bicol International Airport. Sa aga would be a very significant day tabi June baga digdi sa to sa Legazpita it will be the last time na may malanding dyan na commercial flight sa domestic airport. So pang-agang biyahe, last landing na ni Dayan John, memorable yan. Pagkatapos, last na take off ni Dayan dyan. So ultimong mga pasahero, masusurat sa history, kami ang ultimong nagda-landing sa Aeroplocan domestic airport kan Legazpi which served for a long time June parte kan sa tuyang buhay ekonomiya, buhay politika, ural daw nadalagan kan sa tuyang buhay, turismo gabos. Naging parte po yan domestic airport. Love life, kompleto dyan. Golpe dyan yung naghiribian dyan. So mga nagpaalam. Sa totoo lang it will be a memorable day sa aga. Taang aeroplo baga dyan. Pero ang aeroplo tayo na naglanding. 4 o 5. Urual daw yan dyan. Busy airport yan. Nagkudita ka ito dyan. Narumduman mo ka ito dyan. Nagprosesyonan dyan. Mga rebel forces mo na, mga government forces ka ito. Panahon ni Presidente Marcos ka ito. So mga grupo ni General Ramos,
buda sa mga dayupot pa kay Presidente Marcos, nagprosesyonan dyan sa airport. Saro sa mga istorya dyan. Naglanding dyan si Santo Papa. Uyugon mo apunan ko daw si Madam Ana Marie na Sarte. Saro sa mga memorable na okasyon iyan dyan sa airport. Baka kung available si Madam Ana Marie Sarte na munghuk. Tapos saro siya sa mga nagsabat ka ito dyan na kuhan. Ki Pope John Paul kayto padlamang kon kuhan Ana Marie Onghoko. Yan. Ay, bad sala so. Iba man so. Ini. Baka ko di ini. Anong kunyan ito anong pizza? May inquire kita kay Madam Ana Marie. Nya nagre-ring. Bad lamang ba kung si Madam Ana Marie na Onghoko. Bad lamang bakante. Kung anong taon dito nagbisita diyan si Santo Papa. Diyan naglanding sa airport. Hello, Madam Ana Marie, good morning. Yes, good morning. Hello, yes, sir. Si Pio po, kandi si GB. Ay, Sir Pio, opo, naka-online training. Ay, ugon. Sorry. Mahapot lang kung madali. Uy, congratulations. Salamat, Madam Ana Marie. Salamat po. Congratulations. Salamat. Salamat. And por dahil sa Indo, kaya ako na-inspire na mag-taonin tultol na serbisyo. Thanks for taking my call despite na naka-online ka mo, Madam. Pig-istorya ko kaya ngunyan, ining domestic airport na baga, Saga will be a memorable data. Ultimo ng paglanding buda pag-take off dyan kan mga aeroplano. O tama, open na baga sa international airport sa Daraga. Now, saro sa memorabling contribution kang airport nan. So paglanding baga ni Santo Papa, anong taon tabi ito, Madam Ana Marie? Ikaw mismo so nagsabat baga dyan kay Santo Papa? Iyo po. Anong taon ito? 1981 po. Ayun, 1981. 1981. Yes, January 1981 po yun. So you were then, anong kamugtakan mo na kayo sa susyudad tabi, Madam? Pupil ka or what? Or ano na po? Ano lang po ako, first year high school. Sa Santa Ines? Opo, sa St. Agnes. Ano papel mo ka ito pagsabat kay Santo Papa tabi? Ako po nag-represent sa youth sector. Opo. Kan mga duwa po kami, so sarong babae po, tapos sarong lalaki. So ako po, parang representatives kan mga babae. Iyo po. Sa mga mga youth. Mm-hmm. Opo, tapos ako po nagtao sa iya kang flowers. Opo, tapos sa lalaki naman po, si Martin Calleja. Ay, si Danny Calleja. Siya man po nag-ano kang sa lukot. Kalo baga pong garipig sa ulog ni Ayan, iyo po, kalo. Opo. Okay, now, pigi-discuss ko kay tabi, Madam Ana Marie, saro yan sa portion sa nakandakulaon na kontribusyon kang airport na yan sa historical value na ipinagtaukan sa Legazpi. Yan. Iyo po, opo. Okay, so how does it feel na arong na kan last ng paglanding diyan buda pag take off sa Agatabi, Madam? Iyan baga pong airport talaga, very memorable po sa Gabos kasi ever since dakulon dyan ang nangyayari, lalo na ini. Yan na kay Pope John Paul. Tapos, I hope sana mapag-isipan man na, let's say, later on, makaaganti marker siguro. Na-day man siyang totally malingawan kan mga next generation. Yan. Kumbaga, simple na marker na on this airport, naglanding si araw kay ni. Yan. Ayo po, opo. Taigo na ning plano diyan ang Legazpi na diyan yata na sa City Hall
Opo. Oo. Na ano ko po ito kay Mayor Opo. Rosal. Oo. Na mabakal po sa city daw ng property na mention niya yun yesterday. Opo. Then mabugtak yan yung parang subdivision ata, village na kung ano. Iyon ang konsepto, Tabi. O sige, Madam Ana Marie, thanks for taking our call, Tabi. Opo. Yes, sir. God bless po. Opo. Thank you. Take care po. Salamat Likewise. po, Sir Pio. Opo, Thank you. Okay po. Bye-bye. Si Madam Ana Marie Onghoko Sarte Tabi kan famous na Mang Inasal yun. Baga, sabi ko sa Indo tama ito sa Madam Ana Marie, bugtakan niya ng marker lamang na on this airport aron kay petsa naglanding si Pope John Paul, aron kay partiyan kan sa tuyang growth pero sabi na nga, we have to move on. Sa aga gunman igong banking flight dyan gariado na padada ma-announce na so stewardess madumang kita dyan na banggi sa agang banggi Korea announce na, this is your captain speaking, June Napolis of Sebgo flight 123 bound for Metro Manila. We have to inform you that we are on a historic flight, the last flight takeoff from Legazpi Domestic Airport for so long a time. Di ba? Ayan na po. So, moving on pag nagko na yan, uyan na ang comes another opportunity John. Bicol International Airport, maniwala ka. Ang sabi ni Congressman Joey, tayan mga ekonomiko yan dun imagine ang ibubuo ka na kwarta digdi John, makalampas na rin ng pandemic. It will be an economic booster. Gumod yun. Sarong Aeroplos na halimbawa, tanahiling ko duman sa retrato kan pagbisita na Mayor Vic, buda na Congressman Joey. Igo baga duman so dakulaw na screen. Yan. So mga nagabot ni Aeroplo, nakabugtak duman. Frankfurt, uyugon man, Germany. Saro halimbawa, dyan na dakulaon na jet plane. Igonin halimbawa pamugtagtang 120 pasaheros. Hali sa Frankfurt, Germany, di siyempre mga European tourists yan. Halangkaw bagaan, balorkan, euro-dollar. Masalangkaw pa kasi sa US. Magbalo na sa naaning tig 10,000 euros. I-multiply mo sa Philippine money. Iyon ang gagastuson kan kada individual halimbawa tig 10,000 euro-dollars. Ikuan mo didi sa Pilipinas, dakulao na kwartaan, iyon ang mabubuk diding kwarta, tadigdian gagastuson. So pigapod na horizontal spending. Yan. Pagbabakaan dyan sa Aeroplo, makot na sa bulsa. So mga porter, so mga nagkakabagis, uniman sa imo. Uy, horizontal spending ko na. Malaog na sa hotel. May pagbayad kayo sa hotel John, so tilogmahon ta may pangsweldo na sa gwardya. May pangsweldo sa rumboy. Sa naghuhugas kan plato. Sa bellboy, kabus. Para laba. Yan. Masakay sa tricy. Tan mga turistan, pigahanap kan, suday duman sa inda. Masakay sa tricycle, makot na naman. Horizontal spending. Mapasiring kung sa indigdi, mga pasalubong kabos, iyan po, ang sabi ni Congressman Joey, may mga estimate kaya is thousands of millions nga ni of passengers mahali sa nakita digdi sa pandemic. I-amplify mo ito Diyo, na sarong aeroplong itong jet plane, i-amplify mo, dakol na mabiyahe, sa sarong taon, ang projection ka na Congressman Joey, billions of investments. Yan, tabi, di ba? Sabi nga ni ibaga ni Mayor Vic Kasuhapon, ngaya Papapio, igwa ng mga nag-apply sa CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines, na mga concessionaires, maburog taknin mga kaungkaw na duman sa lawkang airport. Yan, di may mabubuhay na dyan. Iyan ang gusto sabihin na Congressman Joey. Opportunity. Iko-complement pa kay itong so Quezon Bicol Expressway na bagong tinampo na pag natapos na ito, in fact, na budgetan na ito, na Congressman Joey, na maniubrada na duman na makakuha ng budget para sa Quebex, ang oras na yun pagbiyahe pa Manila, 5 to 6 hours na lang. Sabi ni Congressman Joey, ang saro sa mga driving factor tanganing mag-flourish ang ekonomiya is
may transfer mo ang goods and services including people from one place to another place the shortest time possible. O pag madali ang transport kan mga epektos, tao o serbisyo, madali ang dalagan kan ekonomiya. At matapos na ning pandemic na ni John, an oportunidad ta matindi. Ano po? So yan. So, dumang kita naging melancholic sa ultimong flight kan na di Legazpi Airport, digdi naman sa magayon na oportunidad. So, when a door closes, a window and another door opportunity opens. Yan. Ano po? So, alat-alat po tabi yan. Yun na yan. Sa aga, will be the last flight dyan sa domestic airport and mabisita na digdi sa Presidente Duterte, sa Congressman Joey, yaon dyan, sa Governor Gabos, na mga dignitaryos. Diyan si Secretary Tugade, yaw na yan sa International Airport diyan po sa Alubo. Saro lang an pakihuron man. Iyan tabi na airport naan. Bako pang tapos physicalmente gabos diyon. Kaya sa mga tatsador tabi, hold your fire. Pilingon manindo tabi. So ikakarahay kaan, bako sana so maalsum sa panghiling nindo. Taso building bagay yun, para taratsaran. So building, ang sabi ni Mayor Vic, nga kamukaan. Hindi nga yan sa pinakadakulang international airport outside of Manila. Daog ta sa ibang mga international airport yun. And duwa sa Pilipinas, ang igwaning so contactless check-in. Sarong airport na nalingawan ko lang kung sa ito sa pigtaram ni Mayor Vic, ikaduwa ini sa tuya sa Pilipinas. Buda, kung pag-isipon bagad yun, maski simple sa naso design kan building, ang importanteng pighiling, sumayon. Bakaw man na sa building, bakaw sumayon. Kaya baga binugtakan dyan, tay goning mahiwas na view as in perspective, kan mayon volcano. May mga tatsadur baga, ano na sa naman ba ya? Sige, ubuson mo na dyan, sundo alas 10. Pagkatapos, bumelo ka pagkatapos pa ka na alas 10 na balita. We will be right back. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, dahi na po muna kita maglaw sa trabaho, asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no.
ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kal programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Look! Up in the sky! It's a bird! It's a plane! It's Super Lenny! Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners! Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos na bigay na ayuda sa atin! Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal, binigay sa atin nationwide! Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya! Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny, itutuloy! Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe! Ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong
tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Binatikos ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang mga mayayaman na nasyon na nagadodonaran ng COVID-19 vaccine sa COVAX facility. Sigon kay Roque, nagserbi man sa ng simbag inikan sa iyang konsensya dahil sa pagkuanin danin dakul na bakuna kontra COVID-19. Sinabi ni Roque na dahil pigmomonopolyo kan mga mayaman na nasyon ang supply nin bakuna kontra COVID-19 asid dahil kay puhan simbagan ang guilty conscience kan mga ini kaya nagdonar nin diit na parte kan bakuna sa mga nagtitios na nasyon. Tinawanin doon ni Roque na bako ini solusyon sa pandemya dahil arogan pigsasabi kan World Health Organization o WHO na bako magiging ligtas ang si Isayman kung dai magiging ligtas ang gabos. Kung kaya kinakaipuan kan gabos sa nasyon nin patas na supply nin bakuna. Dagdag pa ni Roque na kaya sinday pignominate kan gobyerno sa International Law Commission para ibusol ang sarong kasunduan sa pagrerespeto sa legal na obligasyon ang gabos sa nasyon para magkaigwanin patas na access sa COVID-19 vaccines. Yan ang pang alas 10 na bareta, halilig sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite. The #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos.
pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Iniwan niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac Uno. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke kasama
Ang sarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po. Kasurin pa kamong daing kuryente tabi. Ako subanggi sa pigkale. Sige. Okay, sige. Thank you so much. Apo. Sige. Pigkale da tabi. Apek. Mga amigo tayo sa apek ha. Pigkale. Wala kuryente. Puon pa kasubanggi. Tabi. Pigkale ha. Pigkale asikaso man po. Tabi. Diyan sa barangay Pigkale. Mga amigo-amiga tayo sa apek. Tabi. Barangay Pigkale. Diyon. Sa Lunes ang laban mo. Papaisiyon ta ka sana. Sa Lunes, tusok sa imo. Ang instruksyon ko, injeksyonan ka sa mata. Ready ka sana diyon. Tanya ko pagdaib. Daing mamam din na bagay sa opsen. Kaya ready ka yun. Sa Lunes ang indiksyon mo. Sa Lunes ang laban. Sige tabi ha. Diretso kita kan mga istorya. Nasa linya si Ans. Good morning, Ans. Go. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, nakahanda naman ngunyan ang Gobyerno Provincial Canalbay para sa pagbukas o kaya pagpuon kan operasyon ni Bicol International Airport o ng BIA sa Barangay Alubucan, Daraga, Albay. Ini ang sinabi sa DCGB News ngunyan na pagkaaga ni Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office o PTCAO Head Dorothy Colicon sa Insinda at nagbisita naman sa nasambitan ng Edipisyo Kaibahan si DOT Regional Director Herbie Agua sa sinman ang nagkapira pang mga lokal na mga tourism offices sa kada probinsya na nagkukompresyo kan Kabicolan. Sigun sa iya, napag-ururunan kan sa indang opisina katuwang si RD Aguas na mabugtak sindanin aktibong Tourist Assistance Center sa laog mismo kan Bicol International Airport. Sinabi niya na sa ngunya nigwa ng identifikadong lugar na kaap asin na i-workout out ninda nin mahay na talagang mamantinir na aktibo ini asin magagamit ng GAD kan mga turistang maralaog di sa probinsya Canalbay sa pagikan Bicol International Airport. Sa ibong nalado, sinabi man ni Collie na dahilan sa 92.56% ng kompletado na konstruksyon kan Bicol International Airport asin mapuuna nga ni ang operasyon kani sa mga maabot na aldaw nalagang piglalaoman maninda na magdakol naman ang bilang kan mga lokal asin mga international tourist na magbisita naman sa probinsya Canalbay. Alagad sinabi niya na dapat siguraduhon man giraray na makakasunod ang mga ini sa mga rekisitos asin man protocols kontra sa COVID-19. I'm just wondering, Tabians, sa mga nagbibirisita, diyan, day kitang nahiling na representante kan DOH. Iyo. Day siguro, day pa man paano sa papel ninda, kung paano, na pag-set up diyan in this times of pandemic, kan tamang infrastructure man, buda sa flow, kan pasahero, observing the medical protocols. Yes, so far, di pakitang na taranta Sir Pio sa mga oras na ini. Day pa baga man ang gano, mayapot ta daw yung tabian sa tuyang paglakaw-lakaw dyan o pagligid-ligid baga tabi. Sige, maligid ako, hanapon ko lamang. Kung igwa na ng in place na medical protocol dyan, sistema na aadaptaron ta sa sa 7 na, sa Webes, bako? Yes, October 7. October 7, and it will be ongoing na. Maduro diretso na yan. Siguro, baka so in place na sistema mandigdi sa all domestic airport, iyon itatransfer sa na dyan. Baka may profiling man gararay sa Pio. Oho, yung baga maray kong na yung pandemic, okay na yun na nagbibirisita dyan. So mga director kan, mga tourism ka, boss. Pero ngunyan, gari missing so DOH. Pero ang nailing ta sana mga talagang so involved na immediate agencies. Oho, so DOH day baganing ko na digdi man kita mabugtak, di baga dapat sarabay-sabay ade. Yes, dapat pasiguro man gararay. Oho, sign ang flow, sign ang kunya, pero let's leave it to them
At ay para taracharan nga ni ibagaan sa Facebook, maras sa paman baga. Mas kaya na baga nagluluwasan naman ng komento. Ano nasa naman yung Pinoy bayan? Di imbis na, sige, diretsuan ko. Ibang mga Pinoy, ano? Ibang klase. Ibang klase. So, pananong pigtatsaran. Baka para mintras pa masa tabako pangalan tapos. Pati sa entrance. So, entrada. Ama kun Diyos. May nag-i-reddit nga ni baga Cancer Pio. Nabaya. Jesus ko. Sige. Tayo namin si Pio, inisan man na informasyon sa Laduman kan Kapitolyo Provincial with Boy Sumopil at Galero DCGB. Salamatan. Istorya. Diretso. Si Luwens na Barce naman may dagdag na informasyon. Isihon ta. Kay Luwens. Go, Luwens. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos ng mga parantabay sa mga dagdag paman na bareta, pinatunayan ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella na bako turog-turog sa indang tropa sa pag-implementar kan road clearing operation sa Legazpi, patunay ang pagbulaga na manindangon niya na pagkaaga sa Lakandula Drive, kana Barangay Gugun, ngunya na pagkaaga. Ini anano tarang kan DCGB News na kung sain sarong truck naman sa may Redemptorist Church sa may gasolinahan. Ang tinikitan kan grupo pagkatapos na paradahon kan mga ini sa mismong gilid kan tinampo sa may pikukonstruir na sarong edifisyo na truck na ini asin saro man na motorsiklo na nagparada naman sa gilid kan tinampo. Sigon kay Marbella, da ininda tuturusan ng pag-implementar sa siring na bagay sa dapat makaukod din disiplina ang mga taga-Legazpi. Ngunyan, sigon kay Marbella, masurpresa naman sindang maduman sa mga manlain-lain na tinampukan na sentro kan syudad. Tangani ng makaukod ng mga ini na dapat na gibuhon, lalo na anda ipagparking sa bako man designadong lugar, partikular na sa mga national highway. Ang dipisil kan, Renz, Luwens, ka ini. Kung nagpaparapandakop, tan nasa gilid nga ka, mabawal nga dyan. Nya kung magrason, maray nga nita kami nagpaparada sa tahaw. Ayan, sa sobra na, sa filosopo na sobra. Para yun kayo mga kuan, may mga bars digdi ka ito na pagkabanggi magaday pang pandemya, kaya itong may mga eskwela pa. Reklamo sa mga naka-uniforme pag yung mga estudyante nagralaog dyan. Ay, grabe. Kaysa ngayon maghuruba kami paglaog dyan. Sige. Kaya kung sa ina sana, kaya ngunyan talagang sibot-sibot si Marbella. Atin na talagang manonotarantabi Sir Pio na baka imposible nang magtabay ni si Sir Andy. Talagang maski sa magduman, talagang may mga nagbabalgar-bagiraray. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, halidigdi sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barsana. Diretso pa kan mga istorya. Diyan sa Daraga. Nasa linya man. Ang sa tuyang pag-iriba. Renz, Luna Renz. Go, go, go. Salamat abi Sir Pio, maray na agas maray na agas to mga parantabay sa mga duganyato nga mga bareta sa nagpapadagos sa pag-file ng Certificate of Candidacy digdi sa Banwaan kan Daraga kan mga ilihidong opisyal sa gabos na incumbent na mga municipal councilor digdi sa LGU. Saro sa natabi Sir Pio, ang daina nag-file sa giraray nin COC o uminatras na sa laban politika. Ini si Kagawad Dante Magallanes na kung sain ngunyan na pagkaaga ini saro sa mga nariparo niya to dahil anta kumpleto ang gabos ng mga membros ka na sangguniang bayan digdingon niyan sa Daraga Covered Court na kung sain kahampang ang mga kapitanes di barangay digdi sa Banwaan asin saro nga ni ini si Kagawad Dante Magallanes ang wara sa ngunyan digdi sa munisipyo kan Daraga para mag-file kan sa iyang COC. Inakot kan DCGB News si Vice Mayor John D. Ausian asin sigunsa sa iya na mas pinili na ni Kagawad Dante Magallanes na magpahingalo sa bida politika. Kaya ibig sabihin tabi Sir Pio, saro ang bakante digdi sa incumbent sa mga nag-file din COC. Kaya yan pinag-aabangan kung sisay sa tulo na kalaban ninda na iningan ng Team Balyaman ang posibleng manggana or makahabol digdi sa top 8 digdi sa sangguniang bayan dahil niya ni Tasaro anday na nag-file kan COC. Pero sa tunay na rason kanday pag-file ni Kagawad Dante Magallanes nagkagwa man kita ning espersos tanganing kontakon si Kagawad Dante pero sa ngunyan na day pa niya pinagisimbag ang sa tuyang apod asin hapot kung natamananggad day na siya nag-file ning COC para sa rapakotang termino bilang municipal councilor digdi sa Banwaan kan Daraga Albay. Roger, igwa pa kutang sarong termino ade.
Roger. So di bakante, so 10 na 10 diyan ano o 8? 8 tabi Sir Pio. 8 di may bakanteng saro na pwesto tasuki kagawad Dante dai na nag-file ano. Roger tabi Sir Pio. Bagay sagkod sa Biyernes pa man, tibaad kung may mga pagbabago pa diyan. Okay. Senta Sir Pio, ano mga dagdag na update sa luwas sa nagpapadago sa pag-file ng Certificate of Candidacy para man sa mga opisyales digdi sa Banwaan Candarga Albay. Magdagdag ba natin sa luwas? Renz Luna, DCGB News. Thank you so much, Renz. Yan, tabi ano. Sige, di dai na pala nag-file. Sabagay hanggang Biyernes pa, pizza 8. Dai na da, pahingalo na sa politika man gayud si Kagawad Dante Magallanes dyan sa Daraga. Dyan sa Daraga, Mayor Vic, ano? Buda si Vice Mayor Junji, buda su grupo, intact, diretso. Kon dyan. Dainin masyado pang gubo-gubo politika dyan pa dyan sa Daraga. It's gonna be Mayor Vic na perete. Good luck tabi, Mayor Vic, ano? And digdiman sa ini sa Ligaspi ang pinag-abangan, it's gonna be a fight between political fight ba kung iwal personal o iwal family or what, kundi political intramurals between Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. buda kay former mayor nag-mayor mambaga dati si First Lady G. Rosal. Yan. Sa pagka-gobernador, dahil man mako na si mayor, para kurangkaan kaya man ma-file na si Mayor, tabi, na Rosal sa pagka-gobernador kam probinsya ng Albay. Yan, sana kung hindi mga biglaan na desisyones. Sabkod sa Biyernes pa sa nabaga. Sabi man sa ko ni Sir Tony Reyes, igwa ka pa ngayang tulong aldaw. Pagaman agad mag-file ka kan COC mo. Sir Tony. Raynaga, Sir Tony Reyes. Sabi digdi ni Sir Tony, good morning Sir Pio. 3 days to file your COC. And sabi pa ni Sir Tony, the other with the contactless check-in is Clark International Airport. Yan. 2 lang sa Pilipinas, contactless check-in Clark International Airport. Yan, sabi ni Sir Tony. So, ara mo bagad yun paano? Madaliun sa na magparahanap ng diferensya. Sa totoo lang. Ay nako. Pero so pag-apresyar kang naginibuhan, mapaitan sa indang ako ano diyon. Maalsum na pilduras an sa indang boda mapait, di ba? Yan, ang pagparahanap atasan na sa Pilipinas. Oh. Tinatsara naman ba kita ano ito sa Bloomberg baga na ba kung ito? Kulilat niya ang Pilipinas sa pagmaniharkan COVID-19. Inisa ng pagfungsionar yun kan sa tuyang institusyones di gobyerno. Nasagkod niya nagkakaproteger sa to. Isn't that enough proof na ang gobyerno ta nagtatrabaho yun? So India, pira nagkagaradan, millions and millions. Ikumpara mo digdi sa Pilipinas dawa, third world country kita, nagkakakuha pa kita nin bakuna. O, nagfungsionar pa ang gobyerno. Nako, Sus Mario Joseph. Kundi gabos yan tabi, pinag-exploit na sa naman sa day mo maintindihan na rason. Ano? Sige po, tabi. Diyan sa tuyang mga paraan tabay, good morning dyan sa mga taga Tabaco City. Si Buddy, good morning tabi, Sir Buddy. Ay naaga tabi sa mo, Buddy, Sir Buddy dyan sa Orozite. From Barangay Maingaway, San Andres, Catanduanes, sabi ni Nita Garcia. Andes. Maray na agatabi dyan sa Indo, Nita Garcia. Alamat kan sa Indo paginanyog, amang Diyos ang magbantay, tulos na masunod po, day maghali, News Manager Mardela. Ako po si Pio Fernandez, asin namang Diyos ang magbantay.